gila katanya. Gila lo katanya. Terus dalam hati gue, siapa yang gila ya? Gue gitu. Kurangnya disiplin para pengendara sepeda motor yang nekat masuk ke jalan layang nontol arah Kampung Melayu Kasablanka rupanya membuat pihak kepolisian gencar melakukan razia terhadap pengendara motor yang nekat melintas di jalan tersebut. Pasalnya, selain membahayakan mereka sendiri, motor yang nekat masuk ke wilayah yang dilarang ini rupanya membahayakan pengendara lainnya. Setidaknya itulah yang pernah dialami presenter Uya Kuya yang nyaris mengalami kecelakaan. Dan berdasarkan pengalamannya ini menjadi langkah awalnya untuk terjun langsung menegur para pengendara sepeda motor yang telah melanggar aturan lalu lintas. Dengan menggunakan kostum Spider-Man, Uya pun turun ke jalan dan menghalau para pelanggar peraturan lalu lintas. Lihat saja, meski harus menahan panas dan juga banjir makian, Uya pun nampak semangat membantu pihak berwajib menertibkan warga Jakarta yang nekat melintas di jalan layang nontol arah Kampung Melayu Kasablanka. Ambasador dulu pernah ada motor dan jatuh dan tewas di bawah. Jadi ini memang jelas-jelas tidak diperbolehkan untuk lewat. Tadi ada tukang ojek mau lewat nggak jadi. Ada yang ngeyel nih. Sebetulnya tuh aksi yang apa ya? Dibilang disengaja enggak disengaja juga enggak gitu. Jadi kemarin gue pas lagi lewat kan gue hampir setiap hari lewat jembatan layang nontol di atas. Pas gue lagi jalan ada motor lawan arah, hampir kena. Pas tadi gue lewat situ lagi, loh ini pada motor masih pada banyak cuek-cuek amat. Udah gue suruh berhenti, gue lagi ada baju Spider-Man buat syuting, gue pakai aja jadi gue nggak mau kelihatan muka kan, jadi gue tutup aja, udah gue tutup. Ini Uya Kuya, gua malahan justru melihat itu jadi pengen gua. Pas banget kan kita bertiga. Jadi motor yang Bukan dong, jadi orang yang ini, yang apa namanya, yang mengatur lalu lintas dengan kostum. Gua ngeliat Uya Kuya kayak gitu keren banget sih. Respect. Ya mudah-mudahan itu menjadi viral sih. Udah emang lagi udah, viral. iya. Emang lagi viral. Kalau di balik kostum sih nggak tahu nih, belum tahu saya. Omongan cuman saya belum tahu nih sosok di balik apa si kostum ini nih, Spider-Man ini nih, fenomenal sih. Meski kehadiran ayah dua orang anak ini untuk membantu menyadarkan para pengendara motor nakal ini sempat dicaci oleh sejumlah pelanggar yang terusik, toh tak sedikit juga yang mendukung aksinya. Orang pada nontonin semua dari ujung trotoar situ, pada nontonin, terus motor ngalangin, terus ada motor yang ngotot marah-marahin gue. Motornya akhirnya nggak jadi masuk, orang tepuk tangan di pojokan sana. Terus sampai akhirnya polisi datang, polisi juga kan ada di seberang. Polisi datang, terus gue bantuin juga nangkep, ada yang lawan arah, gue bantuin juga buat nyetopin motornya. Tapi pas gue masih pakai topeng, itu orang-orang banyak yang nyetos, banyak yang tepuk tangan, mobil pada berhenti, pada foto, tapi nggak tahu itu gue, itu tadinya nggak tahu, tadinya juga nggak mau ketahuan itu gue gitu. Kan awalnya emang nggak kelihatan siapa, cuman mungkin orang yang perut Spider-Man kok perutnya gendut gitu.
Wah, kalau saya pribadi mungkin juga teman-teman pasti sangat support ya dengan apa yang dilakukan sama Om Uya Kuya, karena saya rasa dia juga memiliki rasa apa namanya peduli dan kesadaran tinggi akan satu keselamatan lalu lintas. Ya, gue melihat aksi seperti ini, pengguna motor yang mau masuk jalan layang dihadang sama Spider-Man aja nggak takut gitu loh. Iya. Ya masih ngelawan. Besok-besok harus pakai baju genderuwo kali, takut orang Indonesia kan. Iya. Aksi Uya Kuya menjadi sosok superhero Spider-Man di jalan layang Nontol arah Kampung Melayu Kasablanka yang ramai diperbincangkan ini rupanya sempat terlihat oleh artis Prilly Latukonsina yang kebetulan tengah melintas di jalan tersebut. Lantaran kagum dengan nyali besar yang dimiliki Spider-Man jalan raya itu, Prilly pun spontan mengunggahnya ke media sosial miliknya yang dalam unggahannya itu ia beri caption, "Nemu ini di jalan, sayang kalau nggak di-post." Ini apa sih? Spider-Man alih profesi. Lantas, apa reaksi Prilly saat tahu bahwa sosok di balik Spider-Man jalanan itu adalah presenter kenamaan Uya Kuya? Aku nggak tahu sih itu siapa, cuma aku emang kemarin lagi di daerah Kuningan, terus aku ngelihat itu, cuma aku nggak rekam. Nah terus kebetulan teman aku rekam, terus kirimin ke aku. Nggak tahu teman aku yang rekam atau siapa, pokoknya teman aku kirimin ke aku. Pril, ini Spider-Man yang tadi. Iya sumpah, apa-apaan sih, kenapa sih itu pakai baju Spider-Man gitu. Aku kira ini, aku sih ngiranya itu polisi, maksudnya mungkin polisi pengen bervariasi kali supaya masyarakat lebih aware atau gimana, jadi pakai kostum Spider-Man. Terus akhirnya aku iseng aja ngepost, dan aku juga ngepost jam 12 malam sih, iseng aja sebelum tidur aku post aja. Dan terus aku ngeliat di komen, itu Uya Kuya gitu kan. Terus tiba-tiba Om Uya Kuya nelfon, "Pril, itu yang di Instagram kamu siapa coba?" "Nggak tahu Om." Terus aku giniin, "Nggak tahu, itu gila kali orang." Terus kata Om, "Itu aku." Aku langsung kaget, aku ngakak, ya Allah, Om ngapain sih gitu kan. Sense of humornya tinggi banget, dan emang dia ngelakuin itu bukan karena dia nyari sensasi atau apa, tapi emang bener-bener pure pengen ngejaga lalu lintas aja. Buktinya yang ngepost juga bukan dia kan, aku yang ngepost, aku aja kaget karena dia viral videonya dan ketahuan Anda melanggar lalu lintas.